birong nama oda dapo kursi tangga si dalian kudu lawar poroye asa dung jumpang dohot koru tangga si dalian kudu lawar poroye asa dung jumpang dohot koru tumore saudari topas ada marah tapak budak oh larang au telah petua saudari topas ada marah tapak budak oh larang au telah petua sebirong birong nang pena birong nama odo dapot sebirong birong nang pena birong nama odo dapot Mister Situmora yang di live streaming joget bareng yuk Dr. Hon jempolnya mana he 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 Sana Boru ya inilah Boru Nababan ini ya yang bagi tubuhku dah hamuna Boru Nababan nani si birong nang pena birong nama odo dapot si birong nang pena birong nama odo dapot lau doau hasian dia tu siatan doau mar poroye lau doau mau lihat tanah boru tu siatan doau mar poroye si birong nang pena birong nama odo dapot si birong nang pena birong nama odo dapot kursi tangga si dalian kudu lawar poroye asa dung jumpang dohot boru nababan si dalian kudu lawar poroye asa dung jumpang dohot boru tanggang saudari tapas ada marah tamak butet hot ladang au telah petua